Croeso ta i Eiron byw yma yn y shed gnifio ar bore dyddiau. Diwrnod ola'r sioe, ond dipyn o gynnwyr yma. Wrth i ni wylio, rownd derfynol, y cnifio ei ferched. Susie Parish o Loegr ar un. Eleanor Resno a Hale Resno. Y ddwy o Ffrainc ar dau a tri. Shelley King o Zela Newydd ar pedwar. A'r dwy Gymraes, Helen Evans a Karen Price, o'n i fyna, yn cnifio, llaw chwith, a'r drws chwech. Ond Shelley King, dyn ni wedi gweld Shelley King yn cnifio yn yr adran ganolradd, dydd Mawrth, man y sioe. Wedi cnifio miloedd o ddefed. Nifer fawr o ferched wedi bod yn cystadlu yn y prif cystadlaethau yn ystod o wythnos. A braf iawn gweld nhw yn aros o gwmpas ar gyfer y gystadliaeth. I ferched yn unig mae'r bore dyddiau. Shelley King ydy hon te. Dwi'n cof arni, cnifio'n rwydd. Yn amlwg yn brofiadol iawn. Lawr o'r ola yna, gwasgu'r goes allan. Un neu ddwy arall, rownd y penol ac i fewn â hi am oen tri. Dros hanner ffordd yma, pedair oen i'w cnifio. Shelley wedi cnifio dau oen mewn chydig dros dwy funud, felly amser cyflym iawn yma. Eleanor Resno di hon, wrth i ni symud fyny at drws chwech. Karen Price o Geredigion, cnifio llaw chwith. Dim llawer o gnifwyr llaw chwith o gwmpas y lle, felly braf iawn gweld. Cymru chydig i arfer efo cnifio llaw chwith, mae'r drws a popeth yn agor yn groes, felly dyna ni ar y gair i fewn o hi. Un ôl oen rhif 3. Dim yn bell ar ôl Shelley King. Ond y ddwy a Ffrainc ydy hyn ar 2 a 3. Eleanor Resno a Hale Resno. Y ddwy efo'i gilydd i fyny'r gwddw. Mewn tandem. Gollwng lawr i'r ysgwydd gynta. Sylwch ar y traed. Jes camau bychan, dal yr oen a'n llonydd. Yr wyn ma ddim yn o'r hapus i gael ei cnifio. Ond mae'n hanfodol bod o'n digwydd i gael y Glenfwr ar gyfer iechyd yr oen. Helen o'r esnodau gosat hynny. Wilson ei gŵr yn cnifio yn hym Ffrainc ddoe yn y prawf yn erbyn Cymru. Tim o Resno oedd hwnnw. Pwy sydd yn un, Shelley King, y ferch o Zela Newydd, hi sy'n bell ymlaen. Gollwng lawr i'r ysgwydd. Pwy sydd gen i fan hyn, Susie Parish di hon, y Saesnes. Lawr ar ystodiau Hirion, ar ei trydydd oen. Dal yr oen nath honnydd, un camu drosodd ac un fawr, ochr draw i'r asgwrn cefna cyn troi'n. Helen Evans di hon, Helen wedi edrych y gystadliaeth yma ar sawl achlysur, ond dipyn mwy o gystadliaeth yma heddiw. Y ddwy o Ffrainc, Eleanor a Hale Resno. Ond Shelley King, oes yr Alnewydd, hi sy'n bell ymlaen ac yn gwasgu'r botwm coch yna. Cnifio arbennig yna. Gosod y safon, 5 munud a 25 eiliad, cnifio 4 oen. Da iawn wir.